cái sau đây này dưới ta dương một bắt tó vẽ tỷ 4 để tôi cho môi nâng Snap IT Asset Management chứ cái đó nhôm lược vô 5 4 5 ចំណុចបន្ថែមមកទៀតគឺយើងមកដល់ supplier department location company នេះ depreciation និងបង់រំលោះការបង់រំលោះ asset គឺនៅនេះអូខេអញ្ចឹងយើងមកបង្កើតចាប់ពីក្រោមទៅមុនតែម្ដង depreciation អូខេយើងចុចមកយើង add new មួយបង់រំលោះ asset name ឧទាហរណ៍ថាយើងបង់រំលោះ system unit អញ្ចឹងយើងថាsystem unit depreciation ឧទាហរណ៍ថាយើងត្រូវបង់រំលោះ10ឆ្នាំយើងដាក់ហើយ10ឆ្នាំ5ឆ្នាំបានហើយបង់រំលោះ5ឆ្នាំយើងគុណជាខែ60ខែអូខេយើងបង់រំលោះ60ខែមក value បង់រំលោះអញ្ចឹងអានឹងយើងត្រូវបង់រំលោះម៉ានឧទាហរណ៍ថា PC មួយវា$800អញ្ចឹងយើង sell គេយើងដាក់សិនមកចាំយើងតិចគណនីហ្នឹងយើងអាច check ជាមួយខាង finance ទៅមួយបំលួសិនហ្នឹងអញ្ចឹងគេមានរូបមន្តគេយើងអាចយកមកដាក់បានអញ្ចឹងមកដល់ company យើងត្រូវ add company មួយអញ្ចឹង company យើងឈ្មោះអីយើងដាក់ហ្នឹងមក email ក្រុមហ៊ុនយើងហើយក្រុមហ៊ុនយើងមាន logo អីយើងដាក់ចូលទៅណានេះយើងអូខេទៅរក logo បាញ់មួយសិនមួយអញ្ចឹងបើយើងមានជាគ្រប់ company គ្រប់ក្រុមហ៊ុនយើងជាប្រភេទគ្រប់យើងអាច add ថែមទៅនេះក្រុមហ៊ុនមួយយើងអាច add ថែមក្រុមហ៊ុនមួយទៀតឧទាហរណ៍ថា ITKH Beverage អីចឹងទៅនេះ Beverage អីចឹងទៅហើយយើងមាន logo អីថែមអីទៀតចឹងណាអូខេអញ្ចឹងនេះក្រុមហ៊ុនមួយនេះក្រុមហ៊ុនមួយទៀតទៅអញ្ចឹង asset ដែលពេលយើងអាសាទៅតាមក្រុមហ៊ុនមួយដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ location អញ្ចឹងយើង addចឹង location ហ្នឹងយើងអាចដាក់ថានៅ office location យើងមាននៅ office តែនៅក្រុមហ៊ុន ITKH office ចឹងទៅអត់មាន parent អីទេអញ្ចឹងអានឹងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយណាយើង select company នេះដាក់ក្រុមហ៊ុននៅ ITKH លេខទូរស័ព្ទអីចឹងមកaddress នៅណាភ្នំពេញយើងព័ត៌មានយើងពេញមកអស់ទៅដើម្បីយើងងាយស្រួលមើល zip code ពេញអីយ៉ាងមកអូខេយើង sell មួយចឹងយើងមក location មួយចឹងយើង add ទៀត location យើងមានអាចមានច្រើនITKH server room ចឹង location យើងនៅ server room មួយទៀតចឹងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុននេះអូខេយើង add មកហើយយើងឧទាហរណ៍ថាជានៅខាងITKH ប៉ុន្តែនៅbrand មួយអញ្ចឹងវាមាននៅ brand មាននៅពេញមាននៅតាមខេត្តទៀតអញ្ចឹងយើងដាក់អញ្ចឹងទៅហើយ select វាជាប្រភេទក្រុមហ៊ុន ITKH វាមិនជា beverage ទេយើងដាក់ select ត្រូវមកហើយឧទាហរណ៍ថា address យើងនៅកដាលខេត្តកដាលអីចឹងទៅអូខេស្អីទៀតអញ្ចឹងយើង add ទៀត location យើងអាចមានច្រើនខ្ញុំដាក់ថានៅITKH Beverage ជានៅក្នុង KH Beverage យ៉ាងណា office ពេលហ្នឹងនៅណានៅភ្នំពេញហើយ sell អូខេខ្ញុំឧទាហរណ៍មានប៉ុណ្្នឹងសិនយើងអាចដាក់នៅកន្លែងផ្សេងបានទៀតយើងអាច add ថែមបានទៀតអីទេបើមិនជាយើងមាន size location យើងជាក់ស្ដែងអូខេអញ្ចឹងកន្លែង location ចប់តែប៉ុណ្្នឹងយើងចូលមកដល់ department អូខេអញ្ចឹង department របស់យើងមានអីខ្លះIT department ដាក់មុនគេអញ្ចឹងមកទៅនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនធំ ITKH អញ្ចឹង IT department វា cover ទៅទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹង nature ពីណាគេអូខេខ្ញុំដាក់យកមក nature របស់ department ហ្នឹងមិនដាក់រូបអីទេអូខេ location នៅ office IT department នៅ office អូខេអញ្ចឹងយើង add ទៀត finance departmentចឹងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនធំដូចគ្នា nature យើងអត់ទាន់បង្កើត user មិនទាន់ select ក៏បានដែរអញ្ចឹងនៅក្នុង office ធំដូចគ្នាយើង sell អូខេអញ្ចឹងខាង beverage មាន department ខាង admin អូខេ admin department នៅក្រុមហ៊ុន beverage location នៅ office beverage អញ្ចឹង admin យើងមានក្នុង admin ដែរនេះក៏មាន admin ដែរចឹងយើងអាចដាក់ចំណាំទៅ admin
ok cho nên lúc thông với comment admin này admin department để nhầm lại đôi kia mới cho mời tao về tao lấy mới cho làm cái này hết này sa khả thông ở phía sa khả thông ok nhầm xe ok là nhầm cả department bên đằng xanh và mời cho nó nhảy nhảy bật bật như dương bên department làm hồn dương bên trái đã cố nó làm bây giờ thử bây giờ dương edit nói dương tới sẽ là còn nó sẽ tới tam department user bây giờ nè về bậc user dưới tới là department này từ trong một tập mới trong một supplier trong supplier đấy vì sầm khăn đấy cái này tinh computer tinh desktop monitor tinh accessory xem dương upload vào miền vendor dương các bạn luôn này ok nhưng dương add mày mà thay má thợ vendor nhóm tinh ví dụ Nikon đang ngồi bao nhiêu máy technology center ở đây có nước cam chỉ cam đồng bên đã cắt chẳng thấy Cambodia ok zip code trong cái thẻ name trong chỉ picture nhóm cái text tới nét độ cho một shipper dân tới lấy thu sắp có xong đập piประมาณchẳng tới email bạc code đấy logo hàng bạc code đây dân tới ok nhưng rồi lục năm ngôi logo bạc code ok này unicorn phải nhầm xe không chứ bây giờ vendor supplier xây tiết trên đại mạo thật nhưng bên một tiết của one computer ok anh thấy con này Phnom Penh Cambodia bây giờ lại Penh nó nhưng còn là hai nhầm đã cắt tag name xây lẹ thì họ lấy từ sắp xong đập môi vậy chẳng mau logo và hand code gold one computer ok chứ người miền miền xây nói ẩm đó này chứ có mấy để lo được nhầm còn sâu ba nhé hiện siêu mất ok là khiến chúng miền vendor màu ấy ok lấy cho chấm nốt còn nắng mà block city nhé miềnประมาณ chấm nốt nắng đọc nó cứ dân vừa hào ấy vẽ bây giờ vẽ bốn nắng ở ấy chân thì dân chăm chúc nhóm nơi vẽ tiếp ram thiết nó cuốn mệt cả tôi sana bye bye